Bo video khe keha broi bsa Mary John hingnaima ni kautma sei. Akhe bo broi bsa Isor no bung bari khe ham yag ou. Abo ham yagmo dei kheno bung Isor ni kauthai no pho simchu mi, bung abo Isor ni kauthai no sinai hing khe bung Bible la ha. Akhe abo Bible no bung betha mai ni mchu ha, are pho brao ni saoh wo khe Bible khe jema tang maithao phi ya. Abo maithao ya ongmo ni bsing yo pho tre khaukchoithaohmo khe abo Bible khe bari khe dam pho dam nang sei. Ang khe bini thing yo rangkhau poicha pho kroi. Abo ni somoi yo bung brekhe abo Bible no laman baoh panda wo rangkhau poicha jugai la abo video. Bo video ni deing yo nrao nuh nai, brekhe brekhe bung Isor ni kauthai Bible no laman baoh panda brekhe bung rang juga abo ni video sei. Bo Mary John khe bari khe Isor ni kauthai no bung hahmo. Abo hahmo ni deing yo bung Isor ni kauthai Bible kthar bung mai mchu mi. Isor ni thing yo bung kuare no wo thanng ye uaingsouhma saing ni thanng ha. Tma hing khe, bo uaingsouhma saingmo le mangna thanng ya hing ye bung bini bkha bai choung mi bung kuare no wo thanng ha. Aini kroimo sbo sini. Probhu, ang nini kauthai no nang yag ou. Tma hing khe, nini kauthai kthang no se ang aini khaphang wo bari khe tui ni mchu ou. Brekhe ang mai nai, Probhu, nini kauthai no? Ang no nung siri phai di. Ang le mungha pho chuh ya. Aini yak wo rangkhau poicha kroi, ang tma khe nai Probhu? Nung se ang no nangkhruhphai di. Ang brekhe ye nini Bible kthar no ang mai yag nai, abo lam no nung ang no phnuh ye ri di. Tma hing khe, nini kauthai se ang nang ou Probhu.